Para iti balitang espesyal, may isang agtawin iti 57 a social welfare manipod India ani Sonil Joseph iti nakaram iti world record kalpasan ang nakaornong iti 858 a paper cups manipod iti 31 a pagilian. Ti collection nakit adaan iti naduma-duma nga rokod manipod 5 ml aging ka 500 ml. Nangrugi iti hilig na nga kolekta iti ubing paylaeng tanagor ornong iti kadagiti stamp barya, postcard, kinda dumapay a memorabilia. Dakil iti na itulong dagiti gayem ken kabagyan na iti panagpaado iti collection na, babayan iti panangipatulod kadagiti paper cup manipod iti na dumaduma a pagilian. Idulduli na dayto iti pagtaynganda, kaya't nangarami iti exhibition kadagiti pagkadalan ken kolehiyo tapno maibingay kadagiti agtutubo dagiti collection na. Detan ti balitang espesyal ti Bombo ni Senbius, Shock ni Bombo Jonathan Cabildo, and this is Bombo Radio Philippines, the #1 and most trusted source of news and information basta radyo. Bombo!